ХӀай ийман диллина болу нах, боху Дала. Ийман диллина болу нах бохург цӀа делахь иза зудчуьнга, стегега, массаьрга бохуш ду. ШолгӀа ийман диллина хӀунда олу аьлча, хӀай ийман диллина болу нах, шоьга луьйш ву шуна ша. ХӀинца ша бохуш долу хӀуманна терго елаш, боху Дала. Цундела ийман диллина хӀай нах аьлча, цигахь Дала я цхьа дика де боху хьуна хьоьга, ахь и дика дича, дуьненахь, эхартахь хьуна дика хир долуш, я цхьана вонах хьо ларло боху хьуна, ахь и вон дахь, дуьненахь, эхартахь хьуна вон хир долуш. Цундела хӀай ийман диллина болу нах аьлча, Дала кхидӀа деш долу къамел дуьненан, эхартан я ахь дича дика хир долуш долу хӀума ду хьуна, я хьоьга ма де ала гӀерта хьуна цхьа хӀума дуьненан, эхартахь ахь дича вон хир долуш. Цундела, يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина болу нах, олу Дала, тидам белахь. Хьуна цигахь я дика ду хьуна, ахь дан дезаш долу, я вон ду хьуна хьо ларвала везаш волу. Ша ламаз эцаран цуьнан фарзаш ду, дуьххьара иза ният ду. ХӀунда аьлча إنما الأعمال بالنيات, массо а Ӏамал ю ниятца. Аьлча хьан ламаз карахь хир дац, ламаз эца ният дина эцчий бен. Цу кепара, масала, хьо луьйчуш валахь, ахь ламаз карахь хилийта а ният дина луьйчу хьо, ша йолу меже, ламаз оьцуш йила езаш йолу меже ахь йиллинехь, циге массанхьа хи кхаьчнехь, тӀаккха хьан ламаз карахь хир ду. Вуьшта ша лийчар тӀедоьжча ламаз, вуьшта ша лийчар тӀедоьжча, цо дуьххьара ламаз эца деза, иза муха ду хьуна аьлча, дуьххьара цо шен ши куьг дуьллур ду кхуза, лийчар тӀедоьжча, и шена тӀера чекхдоккхучу хенахь, тӀаккха цо Ӏоврат дуьллур ду, тӀаккха цо кхидӀа ламаз оьцур ду. Ши ког боцург. Ши ког цо тӀаьххьара ша лийчина ваьлча буьллур бу. Аьлча цо ламаз оьцу, ши куьг дуьллу цо, юха бага а, мерах кхоьру цо, юха юьхь юьллу цо, тӀаккха ши пхьарс буьллу цо, юха коьртан масхь до цо, шин лерган тӀе куьйгаш хьокхуш, тӀе меттахь соцур ву иза. КхидӀа шен луьйчур ву иза, юха ша шена тӀе лийчина ваьлча, тӀаьххьара ши ког буьллур бу цо. ТӀаккха цуьнан ламаз карахь хир ду, лийчар тӀера дер ду. ШолгӀаниг эца ламаз эцаран фарзаш дуьххьарлерниг ният ду, шолгӀаниг вай ма-аллара юьхь йилар ду, кхоалгӀаниг ши пхьарс биллар ду. И пхьарс дуьллучу хенахь цхьаболчара куьйгаш ца дуьллу, дуьххьара ша диллина дела. Иза нийса дац, гӀалат ду. Ша дуьххьара ши куьг диллинехь, юханехьа пхьарс дуьллучу хенахь, пхьарсчий юха ши куьг дилла дезар ду. ХӀунда аьлча ша дерриге цхьа пхьарс бу боху Ӏеламнаха. Цундела хӀара куьг а хӀокху пхьарсций билла безар бу. Юханехьа цо масхь дийр ду, масхь иштта келхихьа я цу уккал чу охьа ши куьг хьокхур ду цо. Уккал чу охьа хьакхара ши куьг иза цунна фарз ду, амма охьа а хьаькхна хьала хьакхара иза суннат ду, и хьаькхча дика хир ду. Ца хьаькхча хӀумма а дац, амма хьакхахь гуттара а дика хир ду. Юха цо шен ши ког буьллур бу, хьоркаш хьалакхаччалц, аьлча ши хьорк яша еш. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-аллара, кхечу хьадисехь, Ӏазаб хир ма ду ши ког лар ца бинчун. Аьлча шайн кӀажошна хи ца кхачийтинчун. Дукхахьолахь цхьаболчара ледарло еш, и кӀажош дика баш ца бо, иза ледарло ю, нагахь санна кхача дезачу цхьа жимма а меттигеснехь хи ца кхочуш, цуьнан ламаз эцар кхочуш хир дац, тӀаккха кхидӀа долу Ӏибадат хир дац цуьнан кхочуш, и ламаз эца дезаш долу, масала, цуьнан ламаз кхочуш хир дац. Цундела ламаз оьцучу хенахь чӀогӀа хьажа везар ву ша йила езаш йолу меже циге хи кхаьчча аьлла. Цундела тӀедиллина ду Ӏеламнаха ша и меже юьллучу хенахь куьг иштта дӀасахьакхар, массанхьа дика дӀасахьакхар. Ша юьхь йиларна цуьнан доза иза масса тӀейолуш йолу хӀуманна иштта мочхалла ша дерриге а ду. Мажжа нагахь санна шен юкъ ялахь, цу чу иштта пӀелгаш дохуьйтур ду цо шен дашина долу куьйганна. Юкъ ялахь. Цу кепара иштта цо ламаз ийца. ТӀаккха кху меттехь боху Дала, нагахь санна шу жунуб далахь, тӀаккха лийча. Цхьа шеко йоцу жунуб хилча, иза стаг лийча везаш ву. Амма нагахь санна хьо цомгуш валахь, боху Дала, кхидӀа. Кхаккхахь кхидӀа Дала шен беш къинхетам бу вайх. Лийчар тӀедоьжна хьуна. Хилла хуьлийла хьо хӀусамненца. Я вуьшта лийчар тӀедоьжна хьуна гӀен набарх. Лийча везий хьо? Лийча веза. Амма хьан лийча аьтто бацахь, аьтто ца хилар шина агӀор хуьлу. Цомгуш ву хьо, лийча мегар доцуш. Цамгар кхин генера ю хьан. Я лийча хи дац хьуна. Я, масала, хи ду, амма шийла ду, и дохдан меттиг бац, цуьнца лийцахь хьо, цамгар кхин тӀекхетам бу хьуна. Цигахь Дала лай я виси а дай лийча боху хьоьга, ца боху. أو على سفر, я некъа девллехь шу аьлча хи тӀе кхочуш вац хьо. أو جاء أحد منكم من الغائط, я хьайн гӀуллакхана вахана хьо. أو لامستم النساء, я шайн хӀусамнанех кхетта шу боху Дала. فلم تجدوا ماء, хи тӀе ца кхочуш шу. Я хӀинца ма-аллара, лийча аьтто бац шу, цомгуш ду шу. Я хьайн цамгар кхин генера ю аьлла хета хьуна. Цу хьолехь хӀун до боху Дала? فتيمموا, таяммум дойла аша боху. Таяммум иза тема и хӀун ду хьуна аьлча, صعيدا طيبا. Иза лаьттах ши куьг тур ду ахьа, хьайн ши куьг лаьттах тоьхна, юханехь нис юьхь тӀе хьокхур ду ахьа, иштта. Юьхь тӀе хьаькхина, юханехь аьтту куьг аьррочун тӀе хьокхур ду ахьа, аьррониг аьтточун тӀе хьокхур ду ахьа. Нагахь санна ламаз эца дезаш волуш лийчар тӀехь далахьа, ламаз эцаран а, лийчар тӀе даккхаран а, цу шинна и шиъ нийят долуш дийр ду ахьа хӀума. Нагахь санна ламаз эцчхьана хьо волуш лийчар тӀедоьжна хьо вацахьа, тӀаккха ламаз эцаран нийят дина аьлла дийр ду ахьа хӀума. Цу кепара цхьана таяммумца хьайн ламаз карара даллалц ламаз дийр ду боху Ӏеламнаха. على الخلاف. Цундела кхечара и таяммум дечу хенахь хӀара пхьаьрш дуй, царна тӀехула дӀаса хьакха аьлла. Цундела гуттар а диканиг, кхечу Ӏеламнаха и оьшуш дац боху, амма гуттар а диканиг шеко дӀаяккхийта, хьайн ши куьг вовшах хьаькхина ца Ӏаш, хьайн пхьаьрш дарий, иштта дӀаса хьокхур ду ахьа, гуттар а и шеко шайигги дӀайоккхуш. Хьо вела, тӀаккха ахьа хьайн ламаз дийр ду. Амма хӀинца ахьа динарг ша цхьана агӀор даьккхича, Ӏеламнаха хӀума доцург ду боху, хьуна тӀе цхьа а мода дӀа а ца ела. ХӀунда деш ду иштта боху? Цуьнан ши хӀума ду боху Ӏеламнаха. Дуьххьарлерниг, فتيمموا боху Дала. Таяммум дойла аша, тайм дойла аша. Аьлча иза омра ду. ЦӀа далахь боху тӀаккха, Далла муьтӀахь хуьлуш ву хьо. Цигахь дика я вон ахь леха оьхуш дац. Дика а, вон а лоьхуш дац ахь, суна пайда хуьлу, зе хуьлу. Дала боху: فتيمموا. Хьуна тӀе лийчар доьжна, амма хьуна лийча хи дац. Амма лийча хи ду, амма хьоьга масала я лоьро боху, ма лийчалахь цхьана кӀирнах баттахь. Доцца аьлча, муьлхха хьолах цхьа хьал ду хьуна, хьо лийча йиш йоцуш. ТӀаккха Дала боху: فتيمموا. Таяммум дойла аша. ТӀаккха цо хӀун гойту? ЦӀа далахьа, хьо Далла муьтӀахь ву боху. Значит, Дала бохург деш ду ахь. Цигахь пайда а, зе а ца лоьху ахь, Дала соьга де боху, Дала де аьлларг кхочушдеш ву. ШолгӀаниг хӀун ду хьуна аьлча, масала, ламаз эца дезаш ву хьо, хьайн эца аьтто болчу хенахь. Ламаз дале. Амма ламаз эца аьтто бац хьан, я хи дац хьуна леладан, я цомгуш ву хьо лело йиш йоцуш. ТӀаккха хьо дӀахӀоьттичхьана, ламаз дан дӀахӀоьттичхьана хьо волуш хилча, цхьа и хӀума пайда боцчу долу боху. Атталлине долу боху, хьан син паргӀато ца хуьлу боху. Цундела хьан син паргӀато хилийта, ламаз эца хьан аьтто бацахь а, ламаз эца хьан аьтто бацахь а, амма хӀуъа дина, цхьаъ дина хилийта, цхьа гӀайтакх дина ахь цигахь. Цхьа мадар дина ахь цигахь. Ахь син мел валахь паргӀато, ламаз эца аьтто бац сан, я хи дац суна, я и лело аьтто бац сан. Амма ламаз эцча санна цхьа гӀайтакх дина ахь, син мел валахь паргӀат хуьлу хьо. Цундела и ши бахьана ду боху цигахь Ӏеламчу наха и таяммум де алар Дала, والله أعلم. ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج. И шадерриге хӀунда ду боху Дала ша? АллахӀа шена ца лууш шуна хила хало, аьлча Дала шена шуна аьтту хила лаьа боху. Масала, Дала аьлчахьана волуш вара иза, ламаз оьцийла аша, шайна тӀера лийчар тӀера даккхийла аша, шаьш цомгуш далахь, шайн хи далахь дацахь, шайна луъург дай, хӀуъу дай. Аьлла, и вайна тӀедилличхьана волуш вара иза. Цигахь дӀа хӀун хир дара? Вай и кхочушдахь, вайга и кхочушдалахь, вайна мела хир бара, амма кхочуш ца дахь, я кхочушдан ца лахь, хӀун хир дара? Къа хир дара. Амма Дала ша шух къинхетам бо, шоьга дан ца луш дерг ша шуна тӀе ца дуьллу. Шу аьтто боцург ша шуна тӀе ца дуьллу, хӀунда аьлча шена шуна атта дан лаьа хӀума хала дан ца лаьа, хӀунда ша къинхетаме ву боху Дала. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Адаманна а, синна а ша тӀе ма ца дуьллу, цхьаллиг цхьана дегӀанна ша тӀе ма ца дуьллу, цуьнга дан ца луш дерг, боху Дала. Цо хӀун гойту аьлча, ахь тӀаккха АллахӀна хастам бан безаш бу: «Я АллахӀ, Тхуна лийчар тӀе доьжча, я ламаз эцар хан тӀекхаьчча, амма и хи лело сан аьтто бацахь цомгуш волуш, я аьтто бацахь хи доцуш, суна и таяммум дан, и тема дан суна магийна, хастам бу хьуна ала деза ахь тӀаккха. Суна и аьтто йина, хастам бу хьуна. Эцу кепара АллахӀан ниӀматашха, ниӀматаш муьлш ду? Хьо нагахь санна цомгуш валахьа, хало йиънехь хьуна, делкъе, малхбузе ламаз тӀе-тӀе оза мегаш ду ахь. МаьркӀаже, пхьуьйра ламаз тӀе-тӀе оза мегаш ду ахь. Хьайна тӀера и тӀейиъна йолу хало дӀаяллалц. Хуьлийла хьо цомгуш, хуьлийла хьуна кхерам, я муьлхха цхьана халонах хало, ахьа хьайн фарз ламазаш тӀе-тӀе озур ду, хьайна тӀейиъна йолу хало дӀаяллалц, я кхерам, я цамгар. Иза АллахӀан ниӀмат ду. АллахӀ волуш вара, масала, хӀора ламаз шен-шен хенахь дойла аьлча. Амма Дала хьуна и атта дина, тӀе-тӀе оза мегар ду хьуна, хьо цомгуш валахь я хьуна кхерам балахь. Эцу кепара Дала атта дина ламаз дацдар тӀехь а. АллахӀа къинхетам бина хьоьга, хьоьх диъ ракат долу ламаз ши ракат деш, нагахь санна хьо некъа ваьллехь. Цхьаболчара ша ламаз дацдар, тӀе-тӀе озар иза цхьаьний лору. Иза нийса дац, и цаьршинна юкъахь цхьаллиг цхьа Ӏалашо яц. Ламаз тӀе-тӀе озуш ду нагахь санна кхерам балахь, хало ялахь. Муьлхха цхьа хало йолуш долу хӀума далахь хьуна тӀе а хӀоттаделла, тӀаккха ахь ламаз тӀе-тӀе озур ду. Иза делкъачунна тӀе малхбузниг, маьркӀажчунна тӀе пхьуьйраниг. Некъа валарца иза доьзна а дац. Ламаз дацдо некъа ваьллехь, цуьнан кхин цхьаллиг цхьа бахьана дац. Цундела олуш ду цунах салатул мусафир, некъа ваьллачунна ламаз аьлла. Иза хьо некъа ваьлли, некъа ваьлла до аьлла долу хьукам хьуна тӀедоьжжий, некъа валархо хьоьх хилли, мусафир хьоьх хилли, и меттахь ламаз дацдийр ду ахь. Амма хьо цӀахь валахь, араваьлла валахь, башхо яц, халонехь вуй хьо, тӀаккха ламазаш тӀе-тӀе озур ду ахь. Хьо некъа ваьллера аьлла, ламазаш тӀе-тӀе озуш дац, хало яцахь. Хало ялахь, ламазаш тӀе-тӀе озуш ду, некъа ваьллехь а, цӀахь валахь. Ламаз эцаран шен ши доӀа бен дац шуна. Дуьххьалера доӀа иза, ахь ният дой ламаз эца, дӀаволало хьо, бисмиллахӀ аьлла. Вела хьо. Хьайн ламаз оьцур ду ахь эца ма-деззара. Ши куьг дуьллу ахь, ши пхьарс буьллу ахь, бага мерчо хи кхорцу ахьа. Амма марха долчу хенахьа бага хи кхорцуш дац, мерчо хи кхорцу. Амма мер Ӏуьрган дуьххьалера юьхьигашка бен хи дохуьйтур дац ахьа, хи чӀогӀа хьалаозур дац ахьа, хӀунда аьлча хьан кийра хи дахча марха цхьаболчара духу боху Ӏеламнаха. Цундела и хьайн мерчо кийра ца дахийтархьама хи, нисса гӀеххьа мер Ӏуьргашкахула хьала а оьзна, хӀокху чу ца дохуьйтуша соцур ву хьо. Иза ламаз эцаран суннаташах цхьа суннат дара, бисмилла алар. Ваьлча ахьа доӀа дийр ду иза, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين аьлла долу и доӀа доьшур ду ахь. Вела хьо ламаз эцна. Амма вуьшта хӀумаш ду, куьйгаш дуьллучу хенахь хьаладоьший, тӀаккха юьхь юьллучу хенахь кхин доьший бохуш. Иза цхьаллиг цхьа бух боцуш хӀуманаш ду уьш. Сан бӀаьргаш жоьжахате ма гайтахь, тӀаккха хӀокхунна иштта ма хилийтахь бохуш доӀанаш ду Ӏарбийн маттахь яздина, Ӏарбийн матт хуучара хӀорш дешалаш аьлла. Цу цхьаллиг цхьана доӀий шайн цхьа а бух бац. Ша ламаз карахьа, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла, латталур ма дац ийман диллина волчу стеге бен, аьлча муъмин стеге бен. كل مؤمن مسلم وليس كل مسلم مؤمن, хӀора ийман диллинарг бусалба ву, амма хӀора бусалбаниг ийман диллина вац аьлла ду къаидат. Цундела бусалба хиларха ламаз даиман карахь латта ца ло, вуьззина ийман диллина вацахь. Цундела нагахь санна хьайга ламаз карахь латталахь, ца латталахь хьайна хуур ду хьуна, нагахь санна хьо даиман ламаз карахь латталуш валахьа, тӀаккха хьо муъмин хир ву хьуна, иншааллахӀ. Амма хьоьга ламаз карахь латталахьа, могушаллица доьзна а доцуш, вуьшта хьан дог ца догӀуш, тӀаккха хьо муъмин вац хьуна, валлаху аӀлам. Ша ламаз дохош долу хӀумаш, уьш хӀун ду хьуна аьлча, доцца аьлча, нагахь санна аравахалла цуьнан гӀуллакх хиллехьа, тӀаккха кхетам чуьра а волуш цунна наб кхеттехь а, шен дегӀан долу ца деш, я хьекъал дӀадаханехь цуьнан, хуьлийла иза вех, Я хуьлийла иза муьлхха цхьа коьрта хӀума кхетта, я шен цхьа цамгар йолуш, кхетам чуьра дӀаволуш, хьаволуш, цу хенахь а ламаз карар дер ду цуьнан. Я тоха а гӀоьртуш, шен хӀусамненах тухийла цо, я нехан зудчух тухийла цо, башхо яц, тоха а гӀерташ куьг тоьхнехь ламаз карар дер ду цуьнан. Амма ца хууш куьг кхеттехь а, хӀума хьаоьцуш, дӀаоьцуш, дехьа-сехьа волуш, тӀаккха цигахь а ламаз карар дер дуй цуьнан аьлча, дер дац. Оцу кепара ша тоха а гӀоьртуш, Ӏавратах куьг тоьхнехь, тӀаккха а ламаз карар дер ду цуьнан. Ша ламаз карахь хила дезаш йолу хенаш, уьш муьлш ю аьлча, Ӏибадаташ. Иза дуьххьарлерниг ламаз ду. Цхьаболу Ӏеламнаха аьлла, ламаз карахь доцуш ламаз дар иза доккха керстаналла ду аьллаш бу Ӏеламнах. Оцу кепара, масала, ламазан дӀахӀоьттина стаг. ДӀахӀоьттина а волуш цуьнан ламаз карар дела. Нагахь санна цо эццахь дӀа а ца вахана, дӀа а ца воьдуш, юкъара дӀа а ваьлла, шен ламаз эцна схьа ца вогӀу, цигахь доккха керстаналла ду аьлла Ӏеламнаха, цхьаболчара аьлла ду иза. Шен ламаз карар ма даьлла массанехула. Хила йиш йолуш хӀума ду иза, ламазан хӀоьттина а волуш, ламаз карар даьлча, эццара дӀа а вахана шен ламаз эцна ламаз ца дой цо. Иза доккха керстаналла хила йиш йолуш ду, цундела цхьаболу Ӏеламнаха аьлла ду иза, цундела цо цу чу вожахь а ца возархьама, шен ламаз карар даьлча, эхь-бехк Ӏадда а дитина, хьо Далла хьалха ву, хьайн ламаз эца а эцна дӀахӀоттийла хьо. Дала динарг бен хьан сий хир дац хьуна, цундела цхьаллиг цхьа эхь долуш хӀума дац иза. ШолгӀаниг ламаз карахь хила дезаш йолу хан, дуьххьарлерниг ламаз дечу хенахь ламаз карахь хила деза, забаренна а мегар дац ламазан дӀахӀотта карахь доцуш. ШолгӀаниг иза КаӀбан гонахьа тӀаваф дечу хенахь ламаз карахь хила деза, ламаз карахь доцуша КаӀбанна тӀаваф дан мегар дац. КхоалгӀаниг иза Къуръан хьаоьцучу хенахь, мусхьаф хьаоьцучу хенахь ламаз карахь хила деза. Уьш Къуръан деша мегар ду ламаз карахь ца хиларх, нагахь санна хьуна и дагахь хаахь, я цхьамма хьуна и охьадиллинехь а деша мегар ду, тӀе куьг ца Ӏуттуш, аятан. Кехатан тӀе куьг Ӏуттуш иза деша мегар ду, валлаху аӀлам. Оцу кепара, масала, зударий шайн хуьлу ламаз ца деш йолу хан. Цу хенахь Къуръан деша мегий аьлла Ӏеламчу нехан цигахь къовсам бу, амма, валлаху аӀлам, гуттар а нийса дерг иза зударшна, шен ламаз-м оьцур ду цо, ша ламаз деш яцахь а. Шен ламаз эцна, ша ма-эццара Къуръан доьшур ду цо. Шена, масала, цхьаьнгге охьа а диллийтина, тӀе куьг ца Ӏуттуш. ХӀунда аьлча церан цхьаболчеран 5 дийнахь, цхьаболчеран 7 дийнахь, цхьаболчеран 15 дийнахь и дахлуш хуьлу, тӀаккха цу хенахь ахь цуьнга Къуръан ма деша аьлча, цунна шена дагахь хууш дерг я дицдала а там бу, тӀаккха 15 де, 10 де, кӀира, иза дуккха а хан ю. Оцу хенахь ахь Къуръан ма деша аьлча, цунна дицлур ду иза, я Ӏадатера дӀадер ду цунна иза дешар, марздалар лахлур ду цунна, цундела ахь цунна деш дерг тӀаккха доккха зе хуьлу, цундела цо шен ламаз эцна, шена охьа а диллийтина, Къуръан доьшур ду цо. Оцу кепара хӀокху чу догӀуш ду ша масхь дар. Масхь дар иза, масала, муха хуьлу хьуна аьлча, иза хаа дезаш хӀума ду, чӀогӀа коьрта хӀума а ду. Дала вайна делла ниӀматах ниӀмат ду иза, шен элчанчухула, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Масхьа иза, цуьнан шен бехкамаш муьлш бу хьуна аьлча, дуьххьарлерниг ламаз эцна вуьзна ваьлла хила веза хьо. Цхьаболчара хӀун до хьуна аьлча, масала, ша ламаз оьцуша дуьххьара цхьа паса я маьхьсий тӀеюху, важа ког биллина а боцуш. Юха важа шолгӀа тӀеюху. Цо ламаз карахь долуш тӀеюху и шиъ яц. Цундела цо хӀун дан деза хьуна аьлча, дуьххьара ламаз эцна ваьлла хила веза, иза вуьззина. ТӀаьххьарлера аьрру ког тӀехь биллина ваьлла, чекхваьлла, тӀаккха шен пасаш тӀеюхур ю цо, тӀаккха шен маьхьсеш тӀеюхур ю цо. ТӀаккха масхь дийр ду цо кхидӀа ша ламаз оьцучу хенахь. Ӏеламчу нехан къовсам хилла, маьхьсеш йоцуша кхеташ йолу пасаш тӀехь масхь дан мега аьлча. Гуттар а нийсаниг аьлча, мегар ду пасаш тӀехула масхь дан. Валлаху аӀлам. Ша масхьа иза пастан тӀехула деш ду, кӀелдӀашхула деш дац. Цхьаболчара тӀехула, кӀелдӀашхула до, иза бидӀат ду, иза мегар дац. Масхьа иза пастан тӀехула деш ду, иза мадар дичхьана туьуш ду, цхьа аша тӀехула хьаькхчхьана. Иш яшо еш яц, тӀе куьг хьекха, цхьа дуьззина тӀе куьг хьекха дезаш дац цигахь. Мадар дичхьана таяммум деш санна, масала, велахь хьо, иза туьуш ду. Ша и паша цхьа шеко йоцуш ахь тӀейоьхна йолу я масхь, я маьхьсеш, уьш хьан хила езаш ю, хьоркаша къайлайохуш. Хьан когийн хьорк къайлаяьккхина хила езаш ю иза. Амма вуьшта Ӏеламнехан юха а хилла къовсам, Ӏуьрг даьлла хилархий, цхьа жимма Ӏуьрг даьлла хилархий, паста мега аьлча, гуттар а нийса дерг, валлаху аӀлам, жимма Ӏуьрг даьлла хиларха, паста мегар ю масха дан. Ша масхе хан нагахь санна хьо цӀахь валахь, хьан де буьйсий ду, араваьлла некъахь валахь, мусафир валахь, кхо де кхо буьйсий ду. Масхе хан дӀа маца йолало хьуна аьлча, цхьаболчарна моьтту, ахь паша тӀейоьхна йолу хан ю дӀайолалуш ерг. Паша тӀейоьхна йолу хан яц дӀайолалуш ерг, масхе хан дӀа маца йолалуш ю хьуна аьлча, хьан ламаз карара даьлла йолу хан. Масала, ахь Ӏуьйра ламаз эцна, паша тӀейоьхна я маьхьсеш тӀейоьхна ахь. Делкъа хан хили я малхбуза хан хили, цу хенахь карара дели хьан ламаз. Хьан карара даьлла йолу хан юй, эцна тӀера дӀайолалуш ю хьан масхе хан. Ахь паша тӀейоьхна йолу Ӏуьйранна хан яц. Иштта и хьал ду масхе. Ша масх духуш долу хьолаш уьш мила ду хьуна аьлча, царах цхьаъ нагахь санна ахь муьлхха бахьанашца, цхьана бахьанца паста дӀаяьккхинехь, хьоркал лахара хьан паста охьаяьллехь, тӀаккха хьан ког гучубаьлла хир бу, тӀаккха хьан масх дуьйху, айхьа ламаз оьцучу хенахь ахьа хьайн ши ког буьлур бу. И цхьаъ ду, шолгӀаниг, нагахь санна хьуна лийчар тӀедоьжнехь, лийчар тӀедожарца а хьан масх а дуьйху. Цу кепара хьо луьйчу хенахь хьайн ши ког буьлур бу ахьа.